Azul, akka tettwalim, di compétition n wass-agi n lexmis, 20 yulyu 2023, wwin-d ladɣa ɣef Ben Lɛemri. Ben Lɛemri i d-yennan belli ur sɛiɣ aɣbel akked Buzidi, u diɣenni yenna ttrespektiɣ la JSK. Voilà d acu d-yewwi. Sin ɣer-s les titres akini, Souiadi Bouxenchouch prolonge en 2025. Ḥadidi Meccaṭ blindé arma 2028. Amran s'engage pour trois saisons. Je peux jouer ailier gauche ou milieu, akka i t-id-yenna. Donc, iḍelli, donc, yennugusi iḍelli Belɛemri akked Lmuludiya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.